Кац дызмыхәаз Уазбақь ахаҵа. Ур, бзиара умаз. Сара скылԥш-кылӡырҩуа саауеит абри аԥсуа шәаха абантәи иаау ҳәа. Уара уакәзар абра ашәаҳәара иаҿу? Абас аԥсабара анызбо, егьа ашәаҳәара сҭахуп, аха ара ауаа сырҿыхар ҳәа сшәеит, уи ауп сыбжьы рхәыҷны акы сҳәон. Аԥсуа арратә аҳәынҭқарратә усуҩ зку ашәа баша ишалоумхыз агәра ганы сыҟоуп. Биашоуп, Ҳамидан, иахьа сҩыза ҷкәын Хәаԥҟа сааигон, уа аԥсуа шәақәа ҳарзыӡырҩуан амашьынаҿы, схаҿы иаанхаз ашәа Маан Кац изку ашәоуп. Наур уи идыруазаарын, Маан Кац Хәаԥ дшатәу, иара араҟа иҟоу амҩадуқәа руак ихьӡ ахуп. Иашаҵәҟьан. Ааи, Наур, иара Хәаԥ ақыҭа аҭоурых беиа амоуп, убри аҟынтә уа аҭҵаара ҳалагап. Бааи, ҳалагап, аха абри ашәа аҵыхәтәанынӡа исҳәароуп. Кац дызмыхәаз Уазбақь ахаҵа. Наур шьыжьнаҵы иаҳаз ашәа ихы иҭымҵуа амҩа ҳахьынӡақәыз аҳәара даҿын. Сара исзынхоз акы заҵәык акәын, исҭахы-исҭахым уи изыӡырҩра. Аҭыхрақәа ахьымҩаԥаҳго Хәаԥ шьха қыҭоуп. Уи ҳәаақәас иамоуп Аҩада Бзыԥтәи ашьха еибаркыра, Алада Џьырхәа, Мрагылара Дәрыԥшь, Мраҭашәара, Гарԥа ҳабла. 19-тәи ашәышықәсеи 20-тәи ашәышықәса актәи азбжа иаҵанакуа адокументқәа рҟны Хәаԥ хаз-қыҭаны иарбаӡам. Уи Џьырхәа ақыҭа иаҵанакуан. 20-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжазоуп хазы ианыҟала. 2000 гектар инреиҳаны зҵазкуа аҵакыра дгьыл, уалсырц азы амашьына ма аҽы, ианамух, уныҟәашәа зырманшәалахаша лабашьак умазар бзиоуп. Еиқәацыԥхьаӡаз рахьтә иаҳхатәны акагьы злаҳамамыз ала, иаҳзаанхоз алабашьа ҟазҵоз аӡәы иԥшаара акәын, уи аус аҿы ҳманшәалахеит. Амҿы аус адулара иазҟазоу Ролан Занҭариа ишҟа ҳамҩахыҵит. Агәашә ҳшаадгылаз, аԥшәма ҳәа аҿыҭра ҳҽазаҳкуаны, иаргьы даадәылҵны ҳара ҳашҟа ихы ирхеит. Ԥсуа маҭәала еилаҳәаз ахаҵа данаҳба, аиашаз иџьаҳшьеит. Аԥшәма ҳаззааз атәы аниаҳҳәа, мап ҳцәымккәа, иидыруаз атәы ҳзеиҭеиҳәарц дақәшаҳаҭхеит. Аҩны ҳаназааигәаха, абарҵаҿы икнаҳаз амҳаԥқәеи алабашьақәеи ҳалаԥш иҵашәеит. Урҭ рааигәара аԥсаҵла амахәҭагьы кнаҳан. Аԥшәма иҳаиҳәеит уи 15 шықәса инреиҳаны ишахыҵуа. Аԥсаҵла амахәҭақәа рырхашьала амш зеиԥшрахо шеиликаауа. Амахәҭа хыхь ирхазар, ибзиахоит, ҵаҟа ицәгьахоит, иҳәеит иара. Ҳзеилашәар ҳҭахуп абри аԥсуа лабашьақәа рыҟаҵара шәанбалагеи, ишәзырбада, ишәзырҵада? Ари ҳашьа ду Еснаҭ ҳәа дыҟан, дҟазан, дуасҭан. Усҟан аӡәы тәан аҟармықәқәа ҳәа иҟан, еимакәабаха зегьы еизылпала ҟаиҵон. Убри, нас, ибзиан дысгәалашәоит, усҟан сара уамакгьы дум, цқьа, нас, аибашьра аԥхьаҟа саргьы, аха цқьала дҟазан, абри даҿын, са схәыҷы наҟ сихәаԥшуан. Усҟан убыс сгәы иҭаскит, абри саргьы исҭаххар, алабашьақәа рыҟаҵара салагоит ҳәа. Агәаԥхара шәоут. Усҟан, аиеи, ари аҟаҵара мариоу џьушьом, аха шыҟаҵатәу убас ауп, иҳәон иара. Иара раԥхьатәи шәусумҭа шәгәалашәома, иара иҵҟашәҵо? Ой, мамзар ҵҟасҵеит, асҟасҵеит, аха, ну, ибзиаҵәҟьаны салагеижьҭеи иҵоит абас, аибашьра аамышьҭахьоуп. Иара алабашьа злышәхуеи? Зегь реиҳа ҳаҭыр змоу абгыӡроуп. Избан акәзар, абгыӡра ӷәӷәоуп, акы. Нас, абри рашьы хнахьушьлак, ҟаԥшьхоит иара цқьала. Ишьақәгылоу, нас, ианаамҭоу иахҵәаны ишахәҭоу иҟауҵар, аҩ иафаӡом, ԥхасҭахаӡом. Аха уи аамышьҭахь ачамҳагьы пату амоуп. Аха уажәы ацара ана ирылҵхуеит, ашә иалҵхуеит, аха ԥшӡаны иалҵуеит. Шәхала илшәхума иара? Ааи, алгьы иалҵуеит, аха ала уаҩԥсы иузиҭаӡом, иҳаҭырӡам. Убри бгыӡроуп. Егьа лабашьа збахьеит, аха аԥсуа иаԥса абас иҟан. Ԥшьбаны иԥшьыркцаны. Аҳа. Абри лабашьа. Абри бзиараҿ укәа, чараҿоума, ҭацаагараҿоума, иара ус џьара агәылара маҳәык дааргома, иукәоуп. Избан акәзар, аԥсуа хоуп, уалацәырбоит рҳәаратәы иҟоуп. Аха ацәгьараҿы ари укыр ҟалаӡом. Уажәы абжьыуаа рҿы абахьаҩыда? Егьызбахьеит ара ҳазгьы нас изымбо. Гәарԥ иадгыла, нас ишәа иадгыла ахәылаԥақәа рызҭо, ари узаԥсахаҵаны икӡом, аԥсахамзар. Абас иҟазароуп, аԥсахамзароуп. Ас, аҭауад, амсҭа зхагыла игоит, егьи акәым, зхагыла игоит, хҩала ирдыруан абас. Аџьабароуми изыхьӡу? Аиеи. Угәы иалст унеит, уԥсы уидыслоит. Уалацәырбома, мамоу? Иара иахьатәи аамҭазы ишәыдҵаало ыҟоума, иҳәап, алабашьа зҭахны? Изҭаху маҷхома? Ыҟан, исԥарҭахо. Аха алабашьагьы шыҟоу шәымбои, алабашьа ахатә аура амаӡам. Уажәы са снапи унапи еиҟараӡам. Алабашьа абри хаургылозар, абри. Асықәыргыланы ацыхынӡаҩы абри ауп аурас иамоу. Абри ац. Абас иузкума? Исыхны, напы ааԥсоуп. Ас иларҟәны иузкӡом. Избан акәзар, иашаӡоуп абри. Абри абра уган инадҵан, абра иашаӡа иҟазар. Нас ауп унапы мааԥсо, убриоуп аурыс иамоу алабашьа. Амни актәи алабашьа егьырҭ иреиԥшӡам. Нас уажәы рызынтәык ишыҟоу шәахәаԥш. Ари ахьча илабашьоуп. Ахьча. Аласа дацума, аџьма дацума, дыҟаны иҟаиҵои? Иаҳҳәап, уара унеит, ма аӡә днеит, иҭахуп аласа ма аџьма. Иҟаиҵои? Дынрылагылан ашшаҳәа ашьапы инаҿаршәны. Даахәо. Ари бжьашәо. Алабашьа еибашьыгами? Алаба ашьа. Ус анакәха, уахәаԥши, ишакәу. Ари ала еибашьуеит, уагьы ацәшәуп. Аҟынтәигьы иҟарҵақәоуп ари. Абри аӡын лабашьа. Аӡын. Аӡын асы ыҟами, асы духт иаҳҳәап. Укып, амҩахәасҭала ҟауҵоит. Нахаахоит, ухы иаурхәоит, егьлабашьак, егьбаҳауп, ашьшьыҳәа амҩа аларыцқьоит. Уажәы ҳәап ари ахурбара уҭахызар, ари. Иалымҵуеи? Сахь ааҭухуеит, иаауҿаҟәеит. Уи ари ас арыстәи ҟалоит. Арыстәы ацаумҭои? Уигьы сахь ааҭухит, нас егьи уцәит, ахы ҟаҵаны уалагоит, ишахәҭоу. Уи зегь напыла иҟашәҵоит, напыла, ус? Ихала напыла. Ааи. Нас цырак аҟаҵаразы шаҟа аамҭа шәцәыргои, шаҟа мшы иаҳҳәап? Ҽнак хәлаанӡа иҟасҵар, алаԥхьахы, хԥаҟа-ԥшьбаҟа сааҭ рыла иҟасҵоит лабашьак. Алабашьақәа рнеиса ҟаза, аҳәызбақәагьы ҟаиҵоит. Ани ажьираҿы ҟасҵаӡом, са ишыҟасҵо абри иҟами, нас, аӷәы иҩызхаауа ахьархқәа, агьежьқәа, нас иҵаӷоу ыҟоуп, ибзиоу ыҟоуп, нас, аҳәызба сахьала аҭаны иаахысҵоит, иҷыгәӡа, нас аформа аҭаны, иара иаакылҵәаны хәҵасҭоит. Аҳәызбақәа иҟан, аҳәызбақәа иахьа ԥшьба. Ашьыга, ацәахыхга, аиҵыхга, ацфага. Убарҭ роуп еиҳарак. Уи нас, уажәы арагьы сыҟәнуп, иа уанцо ироу нас иузуҟәанҵаӡом. Ари бзиароуп, ашьшьыҳәа иҷыгәӡа иааҭухуеит, кәацк алыфуеит. Алабашьақәеи аҳәызбақәеи рныҟәгара иамоуп иара ахатә кәамаҵамақәа. Урҭ ааилкааны ҳхы ҳархеит ҳахьыҟаз аҭыԥ иацәыхрамкәа игылаз аԥсуа поет Владимир Анқәаб ихьӡ зху Хәаԥтәи ашкол ашҟа. Ашкол аҿаԥхьа даҳԥылеит адиректор Светлана Ҳашыг-ԥҳа. Лара иаразнак иҳалҳәеит, аҿкы чымазара иахҟьаны ашкол хәыҷқәа шоушьҭоу, аха уеизгьы аӡәык-ҩыџьак аҿар ҳрыҿцәажәаратә еиԥш алшара шҳалҭо. Раԥхьа ҳамҩахыҵит арҵаҩцәа руадахь. Ара сара сҭыԥ ааныскылоуп. Аҭыԥ хазы исымазаргьы, сырҵаҩцәа рҿы санрылатәоу еиҳа бзиа избоит. Арҵаҩцәа рацәаҩуп? Арҵаҩцәа 25-ҩык ҳамоуп. Ашкол аҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара? Аҵара зҵо ахыԥхьаӡарала усҟак ҳаҟам, 41-ҩык роуп иҟоу. Убри иаҽҳарԥшызар, есышықәса ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара еиҵахоит, еиҵахоит, изҳауазар, аира маҷуп. Иҟоума ахәыҷқәа егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәи иара абра аҵара зҵо? Аҵара зҵо Агарԥҳа ҳавараҿы иҟоуп, убрантә иаауеит ахәыҷқәа ҩыџьа. Аус автобус бжьоума, иаҳҳәап, ашкол ахь? Ашкол ахь ахәыҷқәа аазго автобус бжьоуп. Арҵаҩцәа ақалақь аҟынтә иаазго ыҟоуп, амашьына шьымҭан иаанагоит, ашьыбжьон иагоит. Ара аус зуа ақалақь аҟынтә иаауа? Иаауа рацәаҩуп, бжьык рҿынӡа иаҳзаауеит. Шәаала, ҳнеиааип иҵегьы, иҵегьы ишәҳарбап. Шәара шәахьынеиааиуа ижәбоит, иҿырԥшыгоу ҳахәыҷқәа иахьа ҳазлаҽхәа иҳамоу ҳхәыҷқәа роуп арҭ. Урҭ шаҟаҩ ыҟада? Урҭ иҟоуп 15-ҩык. Ус хәба-хәба ҳәа аҵара зҵоз? Иҟоуп, ааи, хәба-хәба ҳәа аҵара зҵогьы. Иҳаракын са иҵбыртәгьы схәыҷы. Егьыс абызшәазы нас апроблема шәымаӡам ҳәа ус сгәы иаанагоит. Абызшәазы иҳамаӡам, иҳацәгьаӡам абызшәазы. Уи иҟан аамҭақәак абызшәа иҵегь инарцәыцәгьаз ахәыҷқәа, аха уажәшьҭа иахьа ара иҟоу аҿы даже ирҳәар ҳҭахымкәоуп ҳзыҟоу, иҵегь иаадырмаҷуан зҳәо ауп атәым бызшәақәа. Ус араҟа иаҳбоит иҵегь дипломки. Абри даараӡа ибзианы иҳаман ҳарҭ еиҿкааны. Аха ахәыҷқәа рхәыҷрантәи иалагеит жәлар ринструментқәа рырҳәара. Иахьа Денис Арухаа иоуп раԥхьа иагьалагаз, Дара ишимазгьы дцеит, дагьалгеит, ахәыҷқәа абра иҭақәазгьы ишимаз дцеит, рыбжьарак иааиднакылом уҳәа иҟоуп иара иансамбль аҿы. Иахьатәи аамҭазы абри ашкол аҿы еиҿкаау агәыԥқәа акыр ыҟоума? Агәыԥқәа иҟоуп, асахьаҭыхра агәыԥ еиҿкаауп ҳара ҳҿы, акәашара. Иара ашкол ахыбра дуӡым, араҟа аспорт уада шәымоума? Абри ахыбра иҟаз шыҟаз иацҵаны, еилаҳар иалагон, ҳаԥсы даԥшәмаха даацәырҵит Александр Золотински-иԥа Москва даныҟаз ауп. Даара аус адиулт аклассқәа, абра акоридор бжьҳәаны иҟан, нахьхьынӡа илаган иҟан, убри иҩаҳҵәеит, компиутерный класс ҟаҳҵеит, хазы иҟалартә еиԥш аклассқәа иҩаҳҵәеит. Убри акомпиутертә класс ара иншәымаз ақалақьқәа иҟан иахьрымамыз, усҟан исгәалашәоит ианырҳәоз. Ирҳәон, акомпиутерқәа џьаргьы имааицзар ҟаларын Александр Золотински-иԥа Москва иманы данаа акомпиутерқәа. Светлана Ҳашыг-ԥҳа иҳалҳәеит ашкол аҵаратә процесс еиқәнагахаша амаҭәарқәа рыла ишеибыҭоу, уадацыԥхьаӡа арԥхагақәа шрымоу, уи анаҩс абуфетгьы аус шауа. Аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа, иара убас амш аныцәгьоу аспорт ҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥырго аҩбатәи аихагылаҿоуп. Ҳамидангьы саргьы уахь ҳшымҩахыҵыз, ҳалаԥш иҵашәеит ашкол хәыҷқәа иҭырхыз асахьақәа. Аҭыӡқәа руак ҷыдала Ерена Бебиаԥҳа лусумҭақәа ирызкын. Аҭыԥҳа Гәдоуҭеи Пицундеи ацәыргақәҵақәа лхы рылалырхәит қәҿиарала. Сара ԥшьышықәса анысхыҵуаз нахыс асахьаҭыхра бзиа избон. Сҭыхуагьы салагеит. Иарбан сахьақәа иҭыбхуа еиҳараӡак, бгәы зызцои? Ашьхара. Аиеи, бара еиҳараӡак ибгәаԥхо бусуразы, бусумҭа зеиԥшрои? Ара иҟоума иара? Абриоуп исгәаԥхо. Ари Афон ҿыц ауп, усми? Бара еиҳараӡак асахьақәа анбаҭыбхо, аамҭа анбабоу? Ашкол саноурышьҭлак ашьҭахь сҭыхуеит аамҭа ансымоу. Бара арҭ аҭыԥқәа бырҭаахьоума, мамзаргьы џьара бахәаԥшны иҭыбху? Ателефон аҟынтә иҭысхуеит иԥшаан. Анаҟәаԥиа бцахьоума? Ари иароуми, Анаҟәаԥиоуми? Ари Афон ҿыц, уахьгьы бымцаӡацт, усума? Ирена асахьаҭыхра инаваргыланы ажәеинраалақәа рыҩра бзиа илбоит. Иалылкаауа лажәеинраала ацыԥҵәахагьы даҳзаԥхьеит. Са сыԥсадгьыл зегь иреиӷьу, ашәаԥыџьаԥ рацәа змоу, ара аҳауа зҩыда ыҟоуп, ԥшӡарас иҟоу убриоуп, ара иҟоуп амра, амза, ара иҟоуп ашьха, ага, ара иҟоуп адгьыл, ажәҩан, ара иҟоуп аҳауа, аӡы. Ирена леиԥш ажәеинраалақәа рыҩра аус зыцааиуа егьырҭ ашкол хәыҷқәа ҳрыҿцәажәеит. Лана, амаӡа ҳзаадыртит, бара ажәеинраалақәа быҩуеит ҳәа ҳарҳәеит, усоума? Аиеи, ҳзеиҭаҳәамызт шаҟа шықәса ҵуа ибыҩуеижьҭеи ажәеинраалақәа, насгьы ибызцәырызгеи уи изы агәаҳәара? Сара ари ашықәс азоуп саналага ажәеинраала аҩра. Ашкол ахь банаауа, ибыҩуама, бхаҿы иааиуама ажәақәа, иаҳҳәап, аԥсадгьыл иазку, мамзар бқыҭа иазку ажәеинраалақәа? Аҩны исыҩуеит ажәеинраалақәа. Иара иааизакны шаҟа жәеинраала бымои? Насгьы абарҭ бажәеинраалақәа рахьынтә еиҳа иалыбкаауа ҳәа акрыҟоума? Хәажәеинраалак сымоуп. Иаҳа иалыскаауеит «Аӡын» ахьӡуп, акы «Аԥсынра». Аӡын. Ихьшәашәаӡа ҳашҭа инҭалеит, асы шкәакәа шьҭанарҳәҳәеит, иԥхамшьакәа ҳаҩны иҩналеит, ахьҭа ҳзымычҳазт ҳлаҳәеит. Саломиа, ҳара иҳарҳәеит, бара еиԥмырҟьаӡакәа ҳдырраҭара бахәаԥшуеит ҳәа. Иҟоума еиҳа иалыбкаауа џьара қыҭак ҳахьыҟаз ахьынтәи? Иалыбкаауа арбану? Ԥсҳәы. Ԥсҳәы? Ԥсҳәы. Избан уи залыбкаауа? Сара избанзар, исыжәлоуп, сабдугьы убраҟа дынхон. Ибыжәлои? Ԥсҳәы. Ԥсҳәы быжәлоуп. Иахьынӡаҳдыруа, баргьы ажәеинраалақәа рыԥхьара бзиа ббоит. Иҟоума иалыбкаауа џьара акы? Акыр баҳзаԥхьар бҭахума? Ааи. Бзиоуп, ус анакәха, ҳабзыӡырҩып. Бзиа избоит шәдырраҭара џьашьахәы, иаҳзымдыруа ирацәаны иахьаҳшәырбо. Сцәыцны сахысхьеит ақыҭақәа ԥыҭк, шьҭа ҳа иҳамоу ҳахцәажәап ҳҽырбо. Бзиала шәаабеит, ҳқыҭа ӷәӷәап, шәааи, зыԥшӡо жәбап, ашьха шьапаны иара шьҭоуп, ашәаԥыџьаԥ цәгьала иԥшӡоуп. Аҩада унаԥшыр, ашьха ссирқәа, алада амшын казказ, иҳамоуп аҭоурыхтә дольменқәа, иара убас ашкол хьаз-хьаз. Ашкол ашҭаҟынтә ашьхарахь уԥшыр, иубо зегь унапсыргәыҵа ианушәа агәаанагара уоуеит. Арантәи иубарҭоуп адәеиужьқәа, урҭ рҿы асовет аамҭазы ачаи, аҭаҭын реиԥш иҟаз акультурақәа рааӡон. Асовет аамҭа аӡбахә ибзианы илгәалашәоит Светлана Ҳашыг-ԥҳа, лара ақыҭаҿы еиҿкааз аколхоз аамҭак азы дахагылан. Еиуеиԥшым ақыҭақәа ҳрылҵхьеит, аха џьаргьы иаҳԥымлаӡацызт абас аԥҳәыс аколхоз, нас, деиҳабны. Деиҳабны. Шәара абри ишԥашәыдыргыл, насгьы иаразнак шәақәшаҳаҭхама? Ари 1896 шықәсазы акәын. Сара ашкол аҿы аус зуан, ашкол аиҳабыс. Уагьы салагеижьҭеи ҩышықәса аҟара акәын иҵуаз. Абра ашкол аҽазыҟаҵара ҳаҿын, цәыббрамза аҭалара шазыҟаҳҵоз араион аҟынтә дааит араион аиҳабы Константин Константин-иԥа Озган ҳәа дыҟан. Дахьааиз, нас, шәызҿуи ҳәан, ҳазҿуи, абриоуп, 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 рызегьы исырҳәеит. Акалашәагьы дыԥшуан, иҟаҳҵақәаз гәеиҭон, егьиуан. Дгьежьны данлеи, усҟан дыҟан Иван Владимир-иԥа Шамба, диԥхьан ииҳәеит, абас, агәҭакы сымоуп, абри аҩыза иахьа саҟан хәлаԥ избеит, далаҳгылап, иҟало ҳбап ҳәа иахәаԥшит. Нас ақыҭаҿы ара Гәажәба Мирод ҳәа дыҟан, уи иажәа ԥхылтәан, диазҵааит, абри иҟаҳҵар шԥаҟалари ҳәа. Аиашаҵәҟьаны иуҳәеит, убри аус адулатәуп, иҳәеит. Аха сара уи схашҟагьы иҟамызт, усҟан исхыҵуаз, 35 шықәса схыҵуан, аколхоз аҿы анеира акәым, аколхоз аҿы снеины акраҟасҵахьазма, акрыздыруазма. Нас ишәыдыргылеит, аусура шәалагеит, ишәцәыцәгьазма, мамзар ишәыдгыланы ишәыцхраауазма? Салагеит, аха убасҟак убри, уи аӡәы имацарагьы изыҟаҵаӡом, сымацара ахәыцхагьы сырымҭаӡеит. Убас аҿар убас исыкәшеит, рызегьы иааилагыланы иаабҳәалак зегь ҟаҳҵоит рҳәеит. Иара ақыҭараҿы планс ишәыз? Планс иҟамыз ҳәа иҟази усҟан, иахьа план ыҟаӡам, иахьа кашыроуп уҳәаратәы иҟоуп. Усҟан ачаи ыҟан, аҭаҭын ыҟан, аҟанҷ ыҟан, агьи ашәыр, ауҭраҭых, абарҭ зегьы планла иҳадан. Абри ақыҭа хәыҷы азы 600 тонна чаи акрыҟан, 600 тонна чаи аҳҭон. Апунктқәа ҳаман иҳадҳкылон, нас ачаи фабрикахь иаҳгон машьынала. Иара ачаи иахьа ақыҭаҿы иҟоума? Ачаи иахьа иқәыргеит. Иҟаӡам. Иҟаӡам. Иахьа иара уалагаргьы ус узадулом. Иахьа иаҳа анапҟьарҭақәа аҿар џьара акәзаргьы узадԥхьалом. Усҟан ачаи хыхра ианҭыҵуаз, аплантациаҿы ачаи ианхырхуа ауаа, абра еизара дук ыҟоума, мамзар еизои рҳәон, убас аҿар ақәыԥшцәагьы ҭыҵуан, рызегь ҭыҵуан. Иахьа 30 шықәса рҿынӡа изхыҵуа ачаи ашҟа инауго ҳәа аӡәгьы дҟалаӡом. Ҳамҩахыҵит алимонадтә цех ашҟа. Ҳнеимҭаз аусзуҩцәа хацәнмырха аусура иаҿын. Аслан Ҳашыг аӡыцқьеи аӡыхааи ҭзыжьуа ацех еиҿикаанӡа ари аҭыԥ аҿы адәқьан ыҟан, анаҩс ачаӡырҭа алихит, аҵыхәтәан дыззааз абри ацех ауп. Иахьазы араҟа аус руеит 10-ҩык рҟынӡа аҭыԥантәи аҿар. Акьыԥхь актәи аӡыхь, егьырҭ ахь аҭыԥаҿ иржәуа, егьырҭ ахьӡуп, абри аӡыхь абра иҭаҳгон. Уи ала абас ахьӡ иара иазаанаҳажьит. Гәдоуҭа Аҟәаҟа ижәбартә еиԥш алшара шәымоума? Нас ҳара ашықәс зегьы иаҳцәыцәгьоуп аусура, избанзар, акы ашьха шьапаҿы ҳаҟоуп, аӡынра, ас ацех аус руа, нас аригьы арынок аҿы идәықәҵатәуп. Еиҳарак аусура ахьымӡоуп абри аԥхын, атуризм аныҟоу. Ацех ҩ-уадак рыла ишьақәгылоуп. Актәи аҿы апластик литрак, 2 литрак, 5 литрак зкуа ҭдырчуеит. Уи аус инапы алакуп Зафас Анқәаб. Еиҳа ароуп сахьадгылоу са. Первыйӡа рызегьы ҿукуеит, нас конвейер ауп, конвейер ҳәа иҿукуеит, нас анагрев аҿукуеит, анагрев ԥхаанӡа акгьы акапсула уҭаӡом иԥхар, нас отдельно ауп иара ахатәы акапсула ампыл азыҳәан ишкәакәоуп нас. Уи ауҭоит, нас акапсулқәа уҭоит. Акапсулқәа ануҭалакгьы абри иҭысаанӡа амцхә иҭысыргьы ҟалаӡом, иаблуеит. Абри минимум абраанӡа нас иҭысроуп. Уа иҭысыр ҟалаӡом, иаблуеит, нас ҩба-ҩбала иаҭыганы абра ҿыҵны иҭурчоит. Полторашкақәа 0,5 ума, егьи 5, уи через один идәықәуҵоит, уигьы усоуп, уи акоуп амала иамоу. Акакала иҭурчоит. Аусурҭа аҭыԥ ахь уанбааио? Уи еилкаауп, аӡын уамак аус шәуӡом, ааи, ҳараӡак аԥхын аус, ааи, шәуеит. Аха уанбаауо, нас? Шьымҭан 9 часов аусура уааиуеит, до 2 аус ууеит, нас ҩ-сааҭк аԥсы ҳшьоит, нас. Убри аамҭа иалаҵаны шаҟа узыҟаҵо? Ну, иҟауҵоит ҽнак 4-5 тысяч рҟынӡа иҟауҵоит. Имаӡамзар, улафахәыс ишәоуеит, ака? Умаашьар, иақәуп 25, 30, 30 аҟынӡагьы уқәноит умаашьар. Бра ианума разница? Уара уаашьома зны-зынла? Уи ахәыҷқәагьы амзаап аашьара, аха аиҳара нас умаашьароуп, угыланы усуроуп. Нас уара ақыҭараҿы абри аус анаҩс уаҳа акыр унапы алакума? Ақыҭараҿы схала соуп, нас аҩны иаауеит аҳцәа иреиҳабу са соуп. Саб дыԥсхьеит, сан даауп, аха ақыҭан сара еиҳа сызааигәоуп сҳәан, абра аусура сааит. Ацех аҩбатәи ауадаҿы иҭадырчыз аԥыҭылка аӡыхаа ма аӡыцқьа ҭарҭәоит. Ерик Ҳашыг сынтәоуп араҟа аусура даналагаз. Абраҟа иҟоу аԥыҭылкақәа ҽнакала рҭыԥ иузықәҵома? Ҽнакла ҳамаашьар иаҳҵоит. Иаҳҳәап, ҽнакала шаҟа узыҟаҵои? Ҽнакала ԥшьнызқь иаҳҵар ҟалоит. Ҽнак аӡы мацара изыжәпо, мамзаргьы алимонадгьы аҩбагьы еицыҟашәҵо, еиҩша-еиҩшаны ишәымоума? Маҷ. Ҽнак аӡы ҟаҳҵоит, нас даҽнак алимонадқәа. Иаҳҳәап, алимонад. Ааи. Уара хаҭала аусура бзиа убома? Ааи. Иулшома абра аусура? Ааи, иҳалшоит. Мо, ацәгьара иагьаӡам, иҳалшоит. Аусзуҩцәа, иҵегь аусутә зларзыԥшыз ала, ҳарԥырхагамхакәа ҳамҩа иацаҳҵеит. Наургьы саргьы амҩа ҳаныланы ҳашнеиуаз, ҳалаԥш иҵашәеит абаҟа. Уи хацыркын Александр Анқәаб иҟаиҵаз афинанстә цхыраарала, аха уажәазы араҟа аргыларатә усурақәа аангылоуп. Ари абаҟа Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьраҿы иҭахаз ргәалашәара иазкызаауеит. Аџьынџьтәылатә еибашьраан Хәаԥ иалҵны еибашьра ицоит 87-ҩык ауааԥсыра. Зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз 40-ҩык роуп. Славик Барганџьиа иаби иаб иашьеи иалахәын Керчи Севастополи имҩаԥысуаз ажәыларақәа. Каки Барганџьиа Қәҭиа-иԥа деибашьуан, иашьцәагьы иаргьы. Каки иаб Қәҭиа ихьӡын, Қәҭиа иԥшәма Ҷандаратәин, Кәырҷелиаԥҳа. Убарҭ ирхылҵуан сабдуи сандуи, ԥшьҩык аԥацәеи раҳәшьеи. Аибашьра, нас ижәдыруеит, 41 шықәса, 22 число июнь азы аибашьра анемец дуӡӡа Урыстәыла дзақәлаз. Арҭгьы араҟагьы ҳаламсыр амуит, араҟагьы иааит, рыԥсадгьыл ҳәа иаԥхьаӡамзи убасҟан, рыԥсадгьыл ҳәа ицеит. Ицеит Каки иеиҳабацәа ҩыџьа, Харитони Антипи ҳәа иҟан. Урҭ саби саб иашьеи урҭ иаҳа еиҵбацәан. Ицаз ҳәа са исаҳаз, нас сабацәа ирҳәоз ауп исаҳа. Севастополь Керчь ихцаз аԥхьа. Саб 17 шықәса акәын ихыҵуаз. Ихатәы гәаԥхарала дцеит. Саб иашьа уи ара Санчара ҳәа ихашьҭаз убра дыҟан. Саб дыргеит аԥхьа Маньчжуриа ҳәа иҟоуп город, Дальний Восток. Убра пограничникс убра дыҟан. Арҭ иашьцәа еиҵбацәа убасҟан иҳәалон, папа, Керчи Севастополи аписьмоқәа рыбжьан. Каки деиҵбымзи, нас иқәрагьы аҵанакӡомызт, аха нас игәаԥхарала дцеит. Уа уара еибы, анахь запад анемец дызлаауала, ҳара ара иаҳбоит, ара ҳаҟоуп ҳҽырӷәӷәаны ҳаус. Уи 43 шықәса рҟынӡа ирыбжьан аписьмоқәа. Аамышьҭахь уаҳа аписьмо рыбжьамлаӡеит. Ирыхьыз, нас уи шьҭа ижәдыруар ҟалап, нас иҭахеит, ус акәын изыздыруа. Саб иашьцәа. Аԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылоз аамҭаз Хәаԥаа аӡәы ишьҭахь игыломызт. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра зыԥсы ақәызҵаз ахацәа маҷым. Урҭ ҳгәалашәонаҵы еснагь рыԥсы ҭазаауеит. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп абри Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра шалагаз аӡбахә башәа, ишԥашәаҳа? Аусура сцоит ҳәа Аҟәаҟа амҩа сзықәыз исаҳаит Афон сызҩоз. Сгьежьны арахь сқыҭахь сааит, ара ҳҽеидаҳкылт аҷкәынцәа. Арухаӡе Виталик еиҳабыс дҟаҵаны ҳлыбааит Гәдоуҭаҟа. Убри асны инаркны апозициахь ҳдәықәырҵеит. Иаҳкыз усҟан ацентралкақәа, агикоқәа, убарҭ ракәын иаҳкыз. Нижняя Шира абри акәтыжьҟа ҳаихашьҭуа амна ҳақәшәт нас. Ҳашыг Баграт рыцҳа, Рухаӡе Виталик, Абӷархәытәтәык, исгәалашәо, убри аҷкәынгьы дҳацын, Абӷархәытә ҷкәынак. И сара убра аҭыԥк аҿы ҳақәшәт, агико икын Баграт рыцҳа, и егьырҭ ацентралкақәа ҳкын, убра ҳақәшәт аԥхьа. Еиццаз зегьы шәхынҳәыма аибашьраҟынтә? Ма, ҳазлымхәыцит, иҭахеит ирацәаҩны ҳаҷкәынцәа, Рџьыгрба Руфик рыцҳа дҭахеит, Анқәаб Гиви дҭахеит, Ҳашыг Рома рыцҳа, Баграт рыцҳа, ирацәаҩны иаҳцәҭахеит Хәаԥ аҷкәынцәа. Иара шәгәыԥ шаҟаҩык рыла ишьақәгылаз? 20-ҩык аҟара ҳаҟан, 20-ҩык ҳаҟан гәыԥ аҿы. Аԥхьа Гагрское наступление ҳдәықәырҵны, Гагра наступление ианалага, уа дҳацәҭахоит Бебиа Хьынби рыцҳа, абри Гребешок ҳаихашьҭуа дҳацәҭахоит. Егьырҭ зегьы, Бебиа Дима рыцҳа дырхәоит. Егьырҭ зегьы ҳаҭеицыз агәыԥ аҿы ҳаибга-ааиӡоит дааҳаит. Иара шәгәалашәараҿы иаанхаз еиҳараӡак ажәылара, еиҳа шәгәы шәзырхьаз, шәызлахәыз ахьынтә? Сгәалашәарақәа збасымам, вот, Џьыгрба Руфик рыцҳа, ауаҩԥсы дишьуеит, автомат нкажьны убасҟак иааиҿагылоит иаргьы, ақырҭқәа иаргьы. Автоматла ахысра иоуӡом, ахысшьа анимоулак, иаҳәызба ҭыганы, ҳәызбала мацара ауаҩԥсы дишьуан. Аиааира амш шәабаԥыло? Аиааира амш сзаԥымлаӡеит, сара абольница сҭан усҟан, аха исаҳаит абольница аҟынтә, нас аиааира. Ахәра шәымазма? Ахәра соут сара, Шром исоут, ааи. Абри Шромски, да, Сухумски амҩаҿы убри исоут ахәра. Атанк ҳгәоҭ ҳалаган, аха иҳазымгеит. Ахәра ӷәӷәаны исоут убасҟан. Ҳамидангьы саргьы Хәаԥ ҳахьалаз иаҳԥылоз ауааԥсыра иҳарҳәеит ари ақыҭа ажәабжьҳәацәеи алафҳәацәеи рыла ишбеиаз, араҟа лымкаала аԥсуа музыкатә рҳәагақәа пату шрықәырҵо. Уасил Арухаа иӡбахә Аԥсны иззымдыруа маҷзар ҟалап. Хәаԥ ҳанаа, иара ишҟа ҳамҩахыҵырц ҳаӡбеит. Аԥсуа милаҭтә рҳәагақәа Аԥсны иҟазҵо, абри знапы алаку, зегьы шәыӡбахә рҳәоит, шәыхьӡ рҳәоит. Еилаҳкаар ҳҭахуп, шәара абри аус шәнапы анбалашәк, насгьы ишәзырҵада? Сара исзырҵаз ҳәа уаҩ дыҟаӡам. Аҩызцәа заа ишәасҳәап, исзырҵаз ҳәа уаҩ дыҟаӡам. Сара нас Шьараҭынаҿы скәашаҩын, Шьараҭынаҿ сыҟан. Нас аибашьра анынҵәа, абарҭ ҳаинструментқәа ҟазҵо уаҩ дыҟаӡам ҳәа, абас авопрос ықәгылт. Авопрос анықәгыла, нас, зны ирдыруан иара Шьараҭынаҿ саныҟазгьы, нас сҩызцәа ирдыруан, хәыҷӡак, абри ачамгәырқәа жәытәынгьы усҟангьы ачамгәырқәа ыҟамзи, акы-нԥхасҭахалаагьы абри хәыҷык џьара иклеитума, аниума, ариума, ирзыҟасҵон усҟан. Ишыҟашәҵоз. Роза Чамагәԥҳа, Сырҩ-иԥҳа, егьи, абри хәыҷык унахәаԥш, егьи ҳәа абас рҳәон. Нас аибашьра анынҵәа, ҳаинструментқәа ахәыҷқәа злаҳҳәо ҳрыхәмаруа егьҳамаӡам, ԥсыхәа ыҟазар уалаг ҳәа сарҳәеит. Уара салагоит, иҟасҵо сыздырӡом, салагоит ҳәа ишԥаҟасҵо? Нас инысҟәымҵӡа уа сҳәеит, чамгәыражәк ишәҭахым, абрахь исзаажәгеи, еимысхп, игәасҭар. Убри ала акрысзыҟаҵозар иҟасҵоит, исзыҟамҵозар нас егьа, абас аасҳәеит. Нас чамгәыражәк сырҭан, акакала еимыхны, егьины, убас иаасҵеит. Нас ачамгәыралоума шәзалагаз? Ачамгәыралоуп сзалага. Нас Очамчыра ҟасҵеит, егьит Очамчыра аныҟасҵа, нас анига ҟауҵароуп рҳәошәа, ари абасшәа снеин сналаган, нас хәҷыҷҷала, нас узлагаз уус угәацәымцо уҟазар иҟауҵоит, угәацәцар иузаҟаҵаӡом. Нас сызлагаз збо ҟасымҵари ҳәа уахь хьымӡӷыкгьы сымахоуп сара, уи ала салаган. Нас хәҷыҷала ак ҟасҵон, Ноҭар Хәынҵариа рыцҳа иԥсахымзаҭаз, ак ҟасҵаҵәҟьазы, ҳаимадан, даауан, игәеиҭон, нас иагыз сеиҳәон, хәҷыӡык иагқәаз егьиз, абас. Абас ала иахьа сахьынӡааисыз убри ала. Нас ачамгәырала шәалагеит, иахьа иарбан инструментқәа иҟашәҵахьоу? Аԥсуа инструментқәа рызегь ҟасҵахьеит. Ихыма аума, иҩыма аума, абыкь рҳәан, абыкь рзаасҵеит. Абыкьгьы нас уи уара ишуҭаху еиԥш иуӡом, аҵла ихәаны иҟоу иалухроуп, егьыроуп, абарҭқәагьы. Нас, Иара уи злышәхуа амаҭәар, нас аҵла, уи аинструментқәа зегьы ҵлак-ҵлак, нас еиҳа абжьы гарц азы уигьы. Ну, аҵлақәа, нас, абри ачамгәырла саҿымзи сара, нас, излыҵуеи ҳәа, нас, Оҭар рыцҳа сизҵаауан сара, излыҵуеи ҳәа. Ала ибзианы иалҵуеит, иҳәеит, излысымхц инструмент ыҟаӡам. Абыржәы абри излысхуа инструмент ахьӡ сыздырӡом, сара ҩынтә-хынтә исарҳәахьеит, аха исыздырӡом. Абри. Нас ари уажәы иара мацарала акәӡам изыҟауҵо ара. Ара акапа ҳәа иҟоуп, аҵла ихәаԥшәа иаанахәоит иара. Ара кусокқәак амоуп, акакан амоуп, ари аиолка амоуп, џьара даҽакы асҭоит, акы амацарала иҟасҵаӡом. Еилаԥсаны. Еилаԥсоуп. Абри аизгара шаҟа аамҭа шәадхалои? Абри абыржәы иску аинструмент, уи нас ирҳәоит, нас зны-зынла ирҳәоит, ихә зырацәеи ҳәа ус рҳәоит. Абри аинструмент иску мызкы садхалоит сара. Аҟаҵараҿы ишәеиӷьу дшыҟам ҳдыруеит Аԥсны, аха арҳәараҿы шәышԥаҟоу? Арҳәараҿы аҳампалгьы сылам. Акызаҵәык ак сылаӡам. Аинструментқәа акагьы шәмырҳәаӡои? Акызаҵәык акы сырҳәаӡом, абри иаасҵоит уажәы нас. Ари Оҭар рыцҳа иакәын, нас, апроверка, нас, ибзиоу, ибзиаму зҳәоз. Уажәы, нас, аҷкәын данааилакгьы, нас, данааилакгьы исырбоит, хәыҷык зыбжьы ҭыҩуа, иҭымҩуа, егьиуа, нас, иариоуп игәазҭо. Ари, нас, уажә исыгқәа рацәоуп сара, нас, ари, ишԥасҳәари, акәлапгьы иҭазароуп иара. Акәлап иҭаҵаны, ҩԥсас ишықәнаго еиԥш иҟаҵатәуп. Ԥыҭк схыҵуеит, сыхәыҷӡам. Абарҭқәа рызегь срыхьӡоу сыздыруам. Иара нас акызаҵәык ҩбаҟа сзыҟаҵар, акәлап иҭаҵаны ишықәнаго еиԥш исзыҟаҵар, ак ҟасҵазшәа сгәы иабоит. Иара иҳәап, ишәҿызҵаар зҭаху аҿар ҳәа аӡәыр ыҟазар? Ну, ҩыџьа-хҩык ирыдыскылахьеит сара, уара абри, абра уааир, абас иусырбон, ишыҟарҵо, саргьы учытла дсымаӡамызт. Ари акәамаҵама рацәаны иамоуп иара. Абри уажә иаҳҳәозар, урысҵас адека ҳәа иашьҭоуп, аԥсуаҵас нас хахь, нас ахарԥа ҳәа иашьҭоуп. Абри иамоу, абри акусок, абри акусок иамоу. Миллиметрак абахьала дулахама, абахьаҩа дуҩахама ианыҟоуҵа, хыр-хыр-хыр-хыр ҳәа рызегь аструнақәа ииашаны аус руӡом, аус руӡом. Нас ара адын аҵаргылатәуп, иара арастәыла ари иамоуп, арастәыла ари уа, абрагьы иаҵаургылароуп. Аригьы улахара уӡом, уҩахара уӡом, абра хәыҷӡак, ауадаҩра аҟаҵараҿы. Аниуансқәа рацәаны иамоуп, иара аниуансқәа амоуп. Нас сара уажә зегь раҵкыс иҭысҵаар исҭаху. Уи зегьы срыхьӡаӡом сара, зегь раҵкыс иҭысҵаар исҭаху абри ауп. Абри аԥхьарца. Ари уҭахызар аклассика ҳәоит, уҭахызар народный ҳәоит, иауҭаху. Уара умузыкант бзиазар, абри иамҳәо акгьы ыҟаӡам. Уасил Архәаа ҳанеиҿцәажәа, ҳаргьы амузыкатә рҳәага аҟаҵара агәаҳәара ҳазцәырҵит, аха уи аус сааҭкала унапахьы ишузаамго еилкааны, даҽазны ҳшеиҭаауа ҳәа ҳгәы иҭакны ҳамҩа иацаҳҵеит. Хәаԥ иҟоуп ахаҳәтәи, абжьаратәи шәышықәсқәа ирыҵаркуа аҭоурыхтә ргыларақәа. Ҳамидангьы саргьы адамрақәа ахьыҟаз аҭыԥ ахь ҳамҩахыҵит. Уажә ҳахьыҟоу аҭыԥ аҿы ԥшь-дамрак гылан, аха иахьа уажәраанӡа еиқәхаз урҭ рхыжәжәарақәа роуп. Хәаԥ ижәытәӡатәи қыҭоуп, уи шаҳаҭра руеит Џьырхәаа рынхарҭа ҳәа иашьҭоу аҭыԥ аҟны иԥшаау адамрақәа ԥшьба. Ишаҳдыруа еиԥш, адамра аԥсыбаҩқәа зҭарҵоз амонументалтә ԥсыжратә хыброуп. Аамҭала иаҵанакуеит ахԥатәи, аҩбатәи азқьышықәса, ҳашықәсԥхьаӡара ҟалаанӡа аџьаз аамҭа. Иара аиҿартәашьа уанахәаԥшуа, иузцәырҵуеит азҵаара, изларылшазеи ажәытәӡатәи ауаа ас еиԥш иҟоу ахыбра аргылара ҳәа, избанзар усҟан ауаҩы макьана ихы иаирхәомызт аиха иалхыз амаҭәарқәа. Ҳахьыҟоу аҭыԥ аҿы раԥхьаӡа аҭҵааратә усурақәа мҩаԥыргеит 1982 шықәса рзыҳәаны. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитературеи аҭоурыхи рыҭҵааратә институт аҟынтәи археологцәа. Археологиатә експедициа анапхгара иҭон Игор Ҵнариа, гәыԥ далан Вадим Бжаниа, иара убас Демур Бжаниа, дрыцын Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьаӡатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Аҭҵааратә усурақәа анымҩаԥысуаз, адамрақәа рыҩныҵҟа ирыԥшааит имаҷымкәан аԥсыбаҩқәа, иара убасгьы аџьаз иалхыз амаҭәарқәа, ашьанҵа иалхыз ахыцқәа, аџьаз иалхыз ахҿақәа, ацәаҩычагақәа аҳәса рхы иадырхәоз, иара ирԥшааз рҟынтәи иаҳа ҵак ду змоу акоуп ҳәа иԥхьаӡоуп итәоу аԥҳәыс лсахьа змаз аскульптура. Уи шаҳаҭра ауеит усҟантәи аамҭа азыҳәаны аԥҳәыс лкульт шыҟаз, аԥҳәыс лроль акыр ишыҳаракыз. Насгьы иацысҵарц сҭахуп, абри Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа лассы-лассы Хәаԥ даҭаауан аҵарауаҩ қәыԥш, археолог Мушьни Хәарцкиа, Аԥсны афырхаҵа. Иара ибзоуроуп Хәаԥаа ҳашьхақәа ркалҭан иааиртыз аҭоурыхтә баҟа Мачагәа иҳаԥы. Аамҭала иара иаҵанакуеит ажәытәӡатәи ахаҳә аамҭа, палеолит ҳәа захьӡу. Абри ала нас иаҳбоит Хәаԥ аҭоурыхтә баҟақәа рыла ишбеиоу. Иара абри аҳаԥы аӡбахә анышәҳәа, уахь аԥсшьаҩцәа ҭаартә еиԥш алшара ыҟоума? Мап, уахь аԥсшьацәа неиратәи алшарақәа ус иҟаҵаӡам, аха ҳаԥхьаҟа издыруада уаанӡагьы ҳнеир. Аха исҳәарц исҭаху, абри Мушьни Хәарцкиа аҭҵаарақәа имҩаԥигоз аибашьра иԥырхагахеит. Иара иаамышьҭахь нас иацҵаны аҵарауаа макьана аусурақәа мҩаԥырымгаӡацт, аха исаҳауеит, ус иҳаҳауеит, абри аҭҵааратә институт аҟынтәи аҵарауааи Урыстәылантәи аспециалистцәеи еицәажәаны абри аҭҵаарақәа ирылагарц ргәы ишҭоу. Ашәарыцара аҵас аиҳабацәа ирымардуа иааргоит Хәаԥаагьы. Уи агәра угартә иҟоуп Ҳамидангьы саргьы амҩан иаҳԥылаз ашәарыцаҩцәа ргәыԥ рыла. Еиԥш, аҿар срыкәшоуп, аамҭа ҳамоуп, априрода аганахьала абра ҳашьхарԥы, ҳааигәара ҳнықәԥш-аақәԥш ҳәа убас еиԥш иааибаҳҳәан. Ус лассы шәеизалома, лассы шәцалома? Уи, аиаша, зегьы иреиӷьуп, мызкала, знык абри асезон анаатәо, аҳәынҭқаррагьы иахьа инаркны азин ыҟоуп ҳәа ианҳанаҳәо аамҭа инаркны, нас, шәарыцара ҳазҭыҵуа. Шәыззышәарыцо арбан? Адуқәа ҳацәҟиааӡам, аҳәа ыҟоуп, ашьабсҭа ыҟоуп, амшә ыҟоуп, аха амшәгьы уамак ҳа ҳашьҭаӡам. Ашьабсҭа ҳа ҳҳәоит, аха уи аԥшӡа ҳауп ԥсышәала изашьҭоу, аԥшӡа. Хьӡык-хьӡык, жәытә хьӡала изхьӡым ыҟаӡам. Ацәымш рҳәоит, ацәымш гәакьа рҳәоит, аԥҷараҳа рҳәоит, агәакьа рҳәоит, абарҭқәа рызынтәгьы 500 60 иҟоу убриоуп, хьӡык-хьӡык рыхьӡан. Абарҭ рыхьӡқәа доусы, ирыхьӡыз доусы реизыҟоу рҿы еиҳабы-еиҳабыла дара еибадыруан, мҩас иркузгьы рдыруан. Иара ус ашәарыцара шәаныцыҵо, ҽнак, иара ҩымш-хымш ус шәцалома? Мамзаргьы ҽнак иалагӡаны шәусқәа ҟашәҵома? Уи ашьхара шәцозар акәхап. Уи ашьхара шҟа ҳанцо, ԥшьымш, хәымш ҳанаанхогьы ауп. Ашьхара, нас, ҳароуп азыҳәаны, уи аԥсшьара иаҩызоуп, аамҭа рхагоит. Ашара сааҭк, 2 сааҭ ӡагәа ҳҩагыланы ҳцоит, нас, ахәымҽхан. Иарбан ҭыԥқәа шәахышәарыцо? Ара Амбара ҳаҟоуп, Қьаџьгәара ҳаҟоуп, Шьыцра ҳашьҭоуп, Абыжьӡахь иҟоуп. Ус шәахьымшәарыцо абри иԥшьоу аҭыԥ ҳәа акрыҟоума ақыҭараҿы? Иҟоуп, убри аҩыза исаҳахьеит, избахьеит, алԥха зегьы шәымазааит, Ԥсҳәатәи, убра ашәарах инаҿам ыҟаӡам. Иахьа унеингьы узшьӡом. Уҽанушәар, агра ухәоит акәымзар, уара изуҭаху еиԥш уҭыҵны узцаӡом, убас иԥшьоу аҭыԥ. Шәара хаҭала иаҳа шәзыргәырӷьаз ашәарах аԥсҭазаараҿы ишәоухьоу иарбану? Зегь реиҳа ирыцҳасшьоит аԥшӡа ҳәа ишьҭоу. Ирыцҳаҳшьаӡом ҳазымдагьы, ижьеицәааӡари аҳәаабара ҳаԥсӡом. Ашәарыцараҿы еицу агәыԥ зегьы ирықәнагахаша ашәарах жьы ыҟоуп. Шәара уи шәацклаԥшны иҩышәшома? Убри избеит, ашәарах ианеиқәшәо, ихәыҷуп амам, идууп амам. Абри хәҭа-хәҭала уаҩԥсы иҿаҵахәы ҳаиршоит, даҳцәынхо. Убра ианыршалакгьы, убас рҳәон уаҩԥсы, абни ашәарах ааиҩшаны илықәырҵон, уахь дхьамԥшӡакәаны, абри иҩызшаз ауаҩԥсы алабашьа ҳкуан аамҭала. Уи саргьы искит, уажә сдушәа сцәажәоит, аха хәыҷынӡак сахаануп. Иааникылон, абри зҿаҵахәыда иҳәон. Са избаӡомызт, абахь сыԥшӡом. Абри Едик итәоуп сҳәоит. Едик днеиуеит, иаашьҭихуеит. Абри изтәыда, Бебиа Пыҟә ҳәа иаҳҳәоит, Руслан иҳәыс ҳәа. Ну, абри еицу ҳарҭ хәҩык-фҩык еиҩаҳшон. Иахьа шьоук ус ҟарҵоит. Изшьыз иаашьҭыхныгьы ихыргақәо иахьаауп, уи ииашаӡам. Абыржә ҳара еицу, абра 13-ҩык ҳаицуп. Убас иҟаҳҵоит, аԥхьа ашәарах зԥыхьашәаз, ихәыҷуп амам, идууп амам, убри ауха ҳазегьы уаҳа ахьеицу иаҳшаӡом. Убри иаашьҭҳхуеит, агәараҭа ҳааиуеит, ҳлатәаны, нас еицу ҳлахәаԥшны, иааҩаҳшоит, акәац иҭатәатәу ҭаҳҵоит, нас ҳлагылоит иҳамоу ахәыҷы. Уа рызегь ыфаны, ҳаргьы ҭаҳцәак-ҭаҳцәак ҳамоуп, агьама дурбароуп. Анцәа ҳазшаз дуӡӡа иҳаҭәеишьаз, уҭаҳцәагьы агьама дурбароуп. Иара шәгәыԥ аҿы аиҳабы иара дышԥалышәхәо? Еиҳа қәралоума, мамзаргьы еиҳа абри аус аҿы аԥышәа змоу ус еиԥш далышәхәо? Ақәралагьы иааӡам. Ауаҩԥсы иахьа ишьамхы ӷәӷәоуп, дныҟәоит ҳәа акәӡам. Ари аԥышәа имазароуп. Абыржә ҳарҭ абра еицу агәыԥ абра игылоуп аҷкәынцәа. Ҳанеицрыҵуа, нас ҳамнеиуа, уаха џьа ҳаԥхьоит. Абра иҳамоу ала акы ҳнацҳауеит, шьымҭан шьҭа ҳамҭыҵуеит, абри ацәымш иҳаиҳәароуп. Абра уара уца, абра алакәыҵ згәы аӡәы убрахь дцароуп. Ани, аӡәы нас еиҳа зегьы ҳамоуп, иара хәыҷык ҳаашьоит. Аха ацәымш ианиҳәалакгьы убра унеироуп. Убри ҳаизыӡырҩуп. Ани. Шәлақәагьы шԥазыҟашәҵо, насгьы шаҟа аамҭа шәадхалои абри аус? Ну, сықәсык, ҩышықәса. Убарҭгьы дара, избарҳәо, абри, ну, апорода ҳәа ашьҭрала иаауп. Лак ааӡаны ани шәарацра ус ицалацоит ҳәа иауӡом. Абри ала ныҟәугароуп. Зны хәыҷык абрахь иаурбароуп. Аус аура азыҳәаны, имаҷу ала, абас, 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 нас, абра ҳазҭгылоу ала, абри сара исҳәоит, ну, сыбжьы заҳауаз зегьы абра Аԥсны, нас, анцәа абзиара рықәиҵааит, зегь шәарацацәоуп. Ну, ала цәажәоит ҳәа ауаҩԥсы иҳәоит. Убасҵәҟьа иҟоуп иара. Абри ала даара ақыҭақәа ракәым, араионқәак раҳҽанҵахьеит. Ашәарыцаҩцәа аманшәалара рзеиӷьашьаны ақыҭа аҭҵаара аус иацаҳҵеит. Хәаԥ ақыҭа аӡбахә ануҳәа, иаразнак ухаҿы иааиуа Аԥсны аԥыза-министр иоуп. Ақыҭауаа хымԥада уи илаҽхәеит. Иара убас ари ақыҭа иалиааит Владимир Анқәаби Никәала Ҳашыги. Наургьы саргьы ҳхы ҳархеит Никәала Ҳашыг иҩны ашҟа. Аҩнаҭа аиҳабы Аслан Анқәаб иҳаиҳәеит иаб иашьа аԥсшьарамшқәа Хәаԥ ишихигоз, анхамҩатә ус дшазыласыз. Никәала сабышк, мҽышак бжьы ирхаӡомызт, иаб игәараҭа ахәышҭаараҿы еснагь даауан. Данааилак ҳара аӡыхь ахьҳамаз даара хәыҷык ихран, ҩадара бааԥсын, аҭаҳцәа дуун. Акьант ахьӡуп, анкьа иҟан алаба, наҟ-ааҟ рыхәда абас ажәҩахыр иқәҵаны, ҩ-ведрак иахьнарҳаланы, абни, ааи, ҳан, нас фҩык ахшара, ԥшьҩык аишьцәа, ҩыџьа аиҳәшьцәа, ҳан дрыцҳашьан, абри ушьҭантәи Ардушька лыхьӡын, ҳалеиҳәон. Саанӡа ҳа абри аӡы лӡыхәны игон, дцон, нас данааилакгьы уи аӡадагьы, аихаҳара иаамҭазар, аихаҳара ҟаиҵон, егьи аӡахәа аиҭон, абаҳча ибиҭон, ҳара ажьқәа, ажь рацәаны иҳаман, абжак иреиҭ иаҳазоуп. Ажьҭаара иаамҭазар имҵышә аанкылан ахьшә дҳаҵла дыхәнон, аха убраагьы уамашәа иубаша иҿаҳҵааз, убри зегь зыҟаиҵоз ҳара абарҭ аҷкәынцәа ҳазҳараҿы анхашәа-чашәа, ауаҩы ирбара, илааӡара, ус ажәаҿгьы иҳәон, маҵура хәыҷы ыҟаӡам, маҵура ду ыҟаӡам, иарбан маҵуразаалакгьы профессорс уҟазароуп ҳәа. Иахьа Ҳашыгаа рхәышҭаара амца жжаӡа еиқәуп. Уи иахылҵуа аԥхарра ауаа аднаԥхьалоит. Қыҭацыԥхьаӡа иуԥымлар залшом аԥсуа хәшәқәа рыҟаҵара иазҟазоу ауаа. Убас хәаԥгьы гәамбзиарак зызцәырҵыз, ма ныҳәарак амҩаԥгаразы изыдҵало 75 шықәса зхыҵуа Наҭела Сиҷинаа-ԥҳа лоуп. Сара нас саб рыцҳа иҵихуан аҿаҵ, амаасил. Нас уи уажәшьҭа, уи егьыҟасымҵацт, аха нас абри уаҩы иҷапан анкашәлак, аҷапан ашьҭыхрагьы ҳәа, нас иара салагаҵәҟьар иҟасҵоит, аха саламгацт. Иахьатәи аамҭазы шаҟа хәшәы ҟашәҵои? Иахьатәи аамҭа аҟны хԥаны иҟасҵоит, нас амаасил ахәшә, аҿаҵ ацхра, нас зҷапан кашәа зегьы, зыхәыҷқәагьы ианааилак, ишьҭысхуеит. Наҭел Ҳаџьараҭ-иԥҳа, иаҳзеиҭашәҳәара ҳҭахуп, шәнапаҿы ишәку закәи? Ари сара снапаҟны иску, нас урысшәала иуҳәозар геморрой, аԥсышәала амаасил ахәшә. Амаасил ахәшә, нас, ари иаӡәым, иҩыџьам, ихҩыкым, иаауеит, ну, аӡәы имҳәац сара абри абра сааин, сзалымгеит ҳәа аӡәгьы иҳәом. Нас ари иара мацара иузыҟаҵаӡом, ацха цқьа аҭахуп, егьиуп, иаҭаху еилаҵаны, изыжәтәу иаҳәаны даноусыжьлак, иара исҳәаз ала данцалак, дкәаԥӡа далагоит мызкы ахала аҵыхәала. Иара абри ахәшә злышәхуа аҵиаа ианбаҿышәхуа? Мамоу, ари ахәшә иара ӡынгьы ԥхынгьы ианыҟам ыҟаӡам, аха абыржәы абри ихәаԥ ақыҭа иуоуӡом. Абыржәы ааигәара иҵаҟа ҳаҟан, нас ҳцәа баалап, сыбҳарбап, егьип рҳәан, аҷкәынцәа срыманы ианца, как раз ихыҟаз збеит. Избан, ҳаангыланы, иҵхны, ирыцқьаны, ирҩаны абас исымоуп. Иара егьырҭ ахәшәқәа иҟашәҵогьы иалашәҵо рыԥшаара цәгьоума шәара шәзы? Егьи, мамоу, нас, ицәгьоуп, конечно, абырхьаҩ иара абыржә шәахьыҟаз рхахьы адацқәа акы убрахь иура иаҳа ицәгьоуп. Уи егьырҭ арахь акакала исԥ. Иахьынӡаҳдыруа, шәара арҭ ахәшәқәа рнаҩсгьы абри алаԥшгьы жәдыруеит. Абри ауаҩы алаԥш имоу имаму злажәдыруа шәара? Иаҳҳәап, шәа шәышҟа ианааилак. Нас, иаразнак ижәдыруама? Иара нас алаԥш змоу дхәыҷума, ддуума, ма аҿырҳасра далагоит, ахәҷы инеиԥынкыланы аҵәыуара далагоит, акрыфара иҭаххаӡом, егьи дурцәозар дыцәаӡом, нас иҽахырҟьаны аҵәыуара даналагалак, нас алаԥш дҳәо акәзар, абас снеихәаԥшыр, нас зны-ҩынтә абас сгәы иааҭакны, иара нас ажәеинраала уҳәошәа иҳәаны уанидҳәалак, нас сара сышҟа ииасуеит, аҿырҳасра салагоит. Иара алаԥш сара сышҟа ииасыр, ма акрышка, ма нахьӡи акы аанкыланы, азна аӡы ҟаҵаны, амни схыдҳәаланы, сара схала изжәуеит. Нас абри алаԥш дҳәо, ауаҩы дымҭәҳәои, уажә иаҳҳәап, ахәҷы дрыманы иааит, уажә ара стәаны сыҭәҳәар иашаӡам. Ашә аартны, ашә снылагыланы, ахәҷы даашьҭыхны, абри ихаҟынтә ишьапала уҭәҳәозароуп. Ихала уҭәҳәаны, ишьапала идәықәуҵоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Имаҟәума амшқәа иалхны иаҳҳәап, Ааи, абри нас аҩаш, нас аԥсуа ҵас ҳара иҳадуп. Аҩаш уажә иаҳҳәап, сабраа рҟны даҽа мшык ыҟазар, арахь даҽа мшык ыҟазар, убарҭ амшқәа рҟны са сыҭәҳәаӡом. Уажәы сабраа рҟны иҟоу аҩашоуп, арҭ Бабиаа ирықәугьы ҩашоуп азыҳәан, аҩаш аҽны сегьыҭәҳәом, ахәшәгьы ҟасҵаӡом, нас аҿаҵгьы ҵысхӡом. Иарбан ныҳәарақәа иҟашәҵо абри аҳзеиҭ? Сара ахәыҷқәа сныҳәоит, адгьыл чҳа иҟарҵоит, уи сныҳәоит, аҩны аныҳәарақәа ыҟоуп. Нас аҩны агәара абас иакәыршаны аныҳәара ыҟоуп. Сахьаамныҳәац сыздыруам. Наҭела илҳәеит иҟалҵо ахәшәқәа лхәыҷқәагьы ишырдыруа. Убри аан, ахәшә амчра мцарц азы хҩык инреиҳаны идурҵар шыҟамло. Хәаԥаа рахьтә арахәи ашьхақәеи рааӡара знапы рылаку маҷым. Лиосик арҭ аҩ-уск рахьынтә еиҳа игәы зызцо ашьха ааӡара ауп. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп абри ақыҭараҿы шәнапы злакы. Ақыҭараҿы сара, ақыҭараҿы ара сиит, ара сааӡеит, сан, саб ара инхон. Сақыҭараҿы еиҳараӡак арраҿы аус зуан 30 шықәса. 30 шықәса раамышьҭахь апенсиа санца, нас арратәыҵәҟьа ара ақыҭаҿы узеиҿкааӡом, иузыҟаҵаӡом уи. Салагт нас ашьхақәа рыла зны салагеит, зны арахә ала салагеит. Нас иаҳа уаҩы дызнеиуа, иаҳа идгылоу, иаҳа дызнеиуа ҳәа акы ыҟами, уи ашьхақәа иаҳа ҳарзааит. Нас ашьха уи хәыҷык апроблема амоуп, иара апроблемагьы рацәаны иамоуп, избанзар, асаби еиԥш иубароуп ашьха. Хымз иара уаҿызароуп. Абри ашьха неиҿыҵуа амомент азы хымз уаҿызароуп. Иара иааизакны шаҟа ацха шәоуеи шықәсык? Ацха шықәсык иҳауеит 4 тоннак рҿынӡа, 3 тоннаки бжаки, 4 тоннак ҳауеит шықәсык. Уи аҭирагь цәгьазар ҟалап? Аҭира цәгьоуп, уажәгьы ҳамоуп, иаҳамҭиц, убас ацха ҳамоуп. Иара шықәсык зныкоума ианышәыԥша? Шықәсык знык иаҳԥшуеит, ашықәс знык иаҳԥшуеит, ааи, август азыҳәа иаҳԥшуеит. Уаҳа шәхы зланыҟәыжәгои ақыҭаҿы? Нас егьыс апенсиа ҳауеит ақыҭаҿы, нас уажәы ачаи ыҟам, аҭаҭын ыҟам, уаҩы иҟаиҵаз ыҟам, нас ақыҭаҿы иҳамоу ҳарахә ҳамоуп, ашәахә ҳамоуп, аҩы уатка, нас ашьтәақәа изҳәаз еиԥш иҳамам, нас иҳамамгьы ԥыҭк ауп, аха нас ибзианы ҳацәгьаӡам, иҳамоуп ус. Арахә ашәахә анышәҳәа иҳәап, ма ахш, ма ашә, убри Ахш, ашә иаҳҭаӡом, мама, иаҳҭаӡом, уи ҳаҩны иҳамоуп, ҳхатәы ҳара иҳамоуп, иааҳхәома, кәтума, шәума, хшума, егьаҳхәаӡом, зегьы ҳара ҳтәоуп иҳамоу. Иара арахә рбарагьы мариаӡам. Ара ҳара ҳахаԥну арахә рбара мариоуп, аԥсҭа иҭоуп рызегьы, аԥсҭа иабоит, нас аԥсҭагьы иҭахықәагьы ҟалоит, ишԥаами, ашьха ихәнаҳчоит, илыбаҳчоит, абра сҩызцәа абра игылоуп, абарҭ дареи ҳареи, сареи ҳаицуп, агруппа асменаҿы иҳамоуп, 10-10 мшы ашьха ихәнаганы иаҳбоит арахә. Шәҭаацәара дуума? Ҳҭаацәара ҳаҩыџьа аҷкәынцәа сымоуп, аӡәы Урыстәыла дауп, аӡәы аҩны дауп. Ара иаҳбоит ҳашьҭахь абри ахәырмарҩа шәзыҭ, уи есышықәса иҟашәҵома, мамзар? Мамоу, сынтәоуп ианаҳҵо, избан ҳхәырма ԥхасҭахеит, 10-ҟа тонна сынтәа ахәырма ҳцәыԥхасҭахеит. Нас ҳалаган, абас абра хахьгьы второй этажгьы убас иҟаҵаны иҟоуп, хахьгьы икнаҳауп ахәырма. Нас уи аҭира шәгәы иҭаӡами, аԥхынра? Аԥхынра ирымҭиуа ирҭиуеит, ааи, убри нас капеиқәак рнаҭозар ҳәа убас иҟоуп, ааи. Абри сабду ихаан егьи исгәалашәоит, ақыҭаҿы зегьы ицхыраауан еснагь. Ицхыраауан, ааи. Амҿылхроума, егьыс аџьықәреи аныҟарҵо, ара ақыҭаҿы аҭагылазаашьа. Арагьы ибзиоуп, агәылацәа бзиақәоуп, нас иуцхраауеит, ҳаицхыраауеит, нас аӡәы иахьа имҿы ҭыгатәума, иџьықәреи аагатәума, даҽакы, даҽакы еиҳабагылоуп, аҿар аҷкәынцәа ҳамоуп, ааи, иашоуп уи. Анхаҩцәа ҳаарыҿцәажәаны, ҳхы ҳархеит ақыҭа аиҳаб ишҟа. Андреи Радик-иԥа, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, нас, ақыҭараҿы ауааԥсыра инхо рхыԥхьаӡара абанӡанаӡоу? Ақыҭа аҿы инхоит 21 жәла. Хыԥхьаӡарала иугозар, 400-ҩык рҟынӡа ҳаҟоуп. 134 ҭӡы. Ақыҭаҿы шаҟа ҳабла шәымеи? Аҳаблақәа ыҟоуп ԥшьба. Ақыҭаҿы аԥсуаа рыда егьырҭ ажәларқәа нхома, насгьы шыҟоу иҟада? Ари аԥсуа қыҭоуп. Иахьа инхоз зегьы ԥсуоуп, аха раамҭала инхон абырзенцәа, аерманцәагьы. Ақыҭараҿы инхо ауааԥсыра рхы зланыҟәырго? Ну, ақыҭа, аԥсуа қыҭак ахы шныҟәырго еиԥш, абас ауп арагьы ишыҟоу. Ну, ақыҭанхамҩа напы алакуп ара инхо зегьы, арахә рааӡоит, ашьха змоу ыҟоуп, еиҳарак ахәырма. Ну, арасагьы змоу ыҟоуп. Нас ари акурорт сезон, уи усгьы иара аԥхынра акәым, уажәгьы ус зуа ыҟоуп. Иара ақыҭараҿы ишәымоума аҭыԥантәи ауааԥсыра аус ахьыруша аҭыԥқәа? Иахьынӡаҳдыруа, араҟа еиҿкааны ишәымоуп алимонад цех, уи анаҩс акыр шәымоума? Ара алимонад цех ижәбеит, уа 10-ҩык рҟынӡа иаднакылоит. Ааҩык абыржәы напы адкыланы ирымоуп, уи аҳәынҭқаррагьы ацхыраара ҟанаҵеит, ахәырма иҵегьы еиҭарҳауеит ҳәа ирымоуп, даргьы еиҭаҳаны ирымоуп, иҵегьы еиҭарҳауеит, акакан еиҭазҳар зҭаху ыҟоуп, иара абри ахәырма арҩарагьы ацех напалакны измоугьы ыҟоуп, убригьы, ну, иҵегьы ацхыраарақәа рҭахуп. Иара уи ацех аусура иалагахьоума, мамзаргьы? Хәыҷык аус руеит, аха ари амҽхак ҭбаахаратәы, ну, ацхыраара. Ус ақыҭараҿы автобус ҳәа акрыбжьоума? Автобус абра ибжьан, аха уажәы аус ауӡом. Уи хәыҷык џьабаагьы адаҳкылеит, аха иҟоуп абри аҩыза, ну, пассажиропоток захьӡу. Уажәы зегьы-зегьы машьынақәа аархәеит, иаҳа ирзыманшәалоуп рхатә машьынала инеины, русқәа ҟаҵаны иахьырҭаху, аиеи, ара знык шьымҭан ицоит, нас шьыбжьышьҭахь иаауеит. Ну, иҟазар иманшәалоуп, аха, ну, иалҵуа ҳбап убригьы. Ашкол аиҳабы иахьа ҳанлацәажәоз иҳалҳәеит ишыҟоу арҵаҩцәа Гәдоуҭантәи иаауа. Убырҭ злаауеи, рхала иаауоума, мамзаргьы автобус бжьоу? Урҭ рзыҳәан иҟоуп автобус, уи арҵаҩцәа аазго автобус ыҟоуп, ахәыҷқәа аназгогьы автобус. Иахьатәи аамҭазы ақыҭараҿы апроблемас ишәымоу? Ну, ҳалагап иҳамоу ала, ну, ӡыла ҳаиқәшәоуп, лашаралагьы ҳабзиоуп ҳәа уҳәаратәы иҟоуп, избанда уи ацәаҳәақәа абри высоковольтный захьӡу рыԥсахит. Аӡгьы 2015 шықәса рзыҳәан иҿыцны иҟаҳҵеит, уи Александр Золотинскович ибзоурала. Иахьа ипроблема ӷәӷәаны иҳамоу амҩоуп, ҳамҩа. Амҩа абри Дәрыԥшьгьы, Џьырхәагьы, Хәаԥгьы еимаздо абри амҩа. Ну, абра иҟоуп 7 километрак. Абри Дәрыԥшь инаркны, Џьырхәа, Хәаԥ ихәны, Хәаԥ абри ацентр ҳазҿу. Аиҭарҿыцра зҭаху 7 километрак иҟоуп, а? Аиеи, аиҭарҿыцра захьӡу, асфальт захьӡу. Уи ақыҭа аҩнуҵҟагьы амҩақәа ыҟоуп, уи ақыҭа амҩа, уи 12, 13 километр ыҟоуп. Урҭгьы ирҭахуп, цхыраара рҭахуп зегьы. Иара ишәыдҵаало аҭыԥантәи ауааԥсыра ргәы изқәу иарбан зҵаарақәоу? Ақыҭаҿы инхо аалыҵ рымами, ну, рхәырмоума, арахә ирааӡоума, аԥсаатә зааӡогьы ҳамоуп ара, абарҭ раалыҵ ирымоу аҭира. Убри зҵаарахоит. Ҳара ҳдырраҭара иамоуп адаҟьа асоциалтә бзкаҭаҳа Facebook, Instagram рҟны. Уаҟа ауааԥсыра иаҳзырыҩит анаҩстәи ҳдырраҭараҿы Арасаӡыхь ақыҭа рбар шырҭаху. Шәара мап шәымкуазар, убрахь ҳхы ҳархар ҳҭахуп. Шәара шәгәы ишаҭаху, аԥсуа қыҭақәа зегьы Аԥсноуп иахьыҟоу, Арасаӡыхь ақыҭа мҩамш амҩа шәықәуп. Ҭабуп идуӡӡан шәысасдкыларазы, даара ҳгәы иахәеит иахьа Хәаԥаа ҳахьрабадырыз, даҽазнык ҳанаауа иахьадоу апроблема амҩа ду ҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит, насгьы аԥсҭазаара бзиа зегьы Хәаԥ инхо ирзеиӷьаҳшьоит. Ҭабуп шәахьҭааз, ара ргәы иахәеит Хәаԥаа шәара шәбара, иҵегь шәаҳҭаала, шәымш бзианы шәаҳзаар, ҳапроблемақәа абжакы ӡбахар, убригьы ҭабуп ҳәа шәаҳҳәап. Наур, уареи сареи иахьа ҽнак иалагӡаны Хәаԥ ақыҭаҿы аус ҳуан. Хымԥада, ари ақыҭа аҭоурых беиа амоуп. Ҽнак иалагӡаны иҳалҳаршаз маҷзаргьы, уеизгьы сгәы иаанагоит, ҳтелехәаԥшцәа аинтерес рыманы иахьатәи ҳдырраҭара иахьахәаԥшуаз. Хамидан, имаҷуп ҳәа сызҳәаӡом, ашәарыцацәа рыдагьы ибҭахои, нас алабашьақәа рҭоурых еилаҳкааит. Наур, сгәы иаанагоит, ҳаԥыхьа Хәаԥ ҳанаҭаауа, иҵегьы иҭаҳҵааша атемақәа рацәахап ҳәа. Ииашоуп, Ҳамидан, иҵегьы иҭаҳхша рацәоуп, аха иахьатәиала ателехәаԥшцәа абзиараз ҳара ҳҳәап. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳахәшҭаара.